375, 375. 284, 284. 367, 367. Saikorali mahaireo. Rāzangkahaiya ETNB wui pastor bing, kathānva kathānabing, kala rāzangkahaiya delegates, ava avā ngasotnaobing saikorali, aring thola ringkaphāwui salam khami eina ngasoda saikorali welcome sādalei, Varewui sokhami chi katongali tāshungmiranu. Ara ngathorwui program hi thāda singkakhavai sāsa. Eastern Tangkhul Naga Baptist Association, the third Youth Triennial Conference, Day 2 wui ngathorwui rani thāda zatkhavai sāsa. Ngathor khokharum rani, thānmi hi functionaries Mungmila Shimray ina nganingdalei. Khokharum ngahotmi, masot khami laali KKL number 53. Masot khami seihā sāmi hi Kuira Solomon Leikhu, Pastor, Sahampung Baptist Church. Kathara tui pāmi, Chairman, Lungsang Baptist Youth Society. Masot laa hi Rasha Baptist Church, Rasha Baptist Youth Society wui eina khanganā samphangra, kakhaneli Horizon Team Pashiwui eina. Chiwui thili matuimina Doctor Yureishang Shithungtang, Kamjong Baptist Church wui eina, awui tuipongna Influencing the Generation, kakuplaa kaikhel number li 454, kakup seihāna Reverend Thotpung Shaiza, Nongman Baptist Church, hina aruithor zatki kaji program na. Chieina ara saikorana masot khami laali kaikhel number 53 hi nganingkalaga sārumsa, ishiwui psalmist bing china thānmiranu. Seihā sāsa. Ithum saikorali leikashiya, nganaokhamiya, Kasā Akhava Varivara, zimiksho khamathā ithumbingli ngarumsangmihaira, khikhalajilakha tangkhamangya ithum saikorali chingri eina ngasāmkhui ngasaka, phasāwui kachot saikorala vānkhui ngasakta, sontang ngasakta, mirin kathar, zimiksho kathar ithumbing saikorali ngaraichāda samphang ngasakhaoda, Varivarali ithumbing saikorana rimeikapta zimiksho samphang ngasak kahai hiwui vang ningshida masotmiya. Proho, hi eina ngasoda aja zimiksho hiva khamataiya zimiksho, Ethenbi Youth wui kakathuma kakashunga conference khare ngathor ithumwui khokharum hall hili seihā sākhuida, hall shokkahai apam hili ithum kachiva, church kachiva eina rāzangda khaleiya, miphu kachiva apam hili rāzangda, arui ngathor hi ithumbing shirting eina kazipda lei Varivara. Apam hili ithumbingna chānkharā, apam hili ithumbingna rākazang hiva khiwuivang khala da ithum kachivana arui ngathor phaningkhui ngasakmilu. Apam hili ithum zākhavai, mangkhavai, lumlaokhavai kharā maningla, kha Varivara ithum akha eina akha zakmai theikhangarum hi eina ngasoda, Proho matailāk eina nawui luilamli ithum mathukmeida ringkhavai, okthuikhavai, ithum atam ngalang lan sinā lupā kayākha horlaga apam hili rākazangna. Ithum wuklungli machukkhui kazakzaklaga, ithumna apam hili kharā hi khiwuivang khala chang kaji phaninglaga, ithumbingwui thot ngacheikhavai, ithumbingwui khamashit khamanoli leikashili vātda leiakha chipemkhuikhavai, Proho ngathor kha ngasākhavai, Proho pāngli horsangda lei. Ithum kachivali Varivarawui manglā china rāngarummilu, rāngachonmilu, arui ngathor ithumbing khokharum atam Proholi horsangda lei. Program hiwui lungli sharuk khuikida khaleiya kachivali Varivarawui lukhamashan tāshungmida, ichichāli sharuk khuikhavai vang sangmikahai chili seihā sāmamānda, atam kasangkhawui lungli seihā sārāda, aja zimiksho arui ngathor samkaphang hi eina ngasoda, Proho ichichāli sharuk khuikhavai vang sangkahai chi mathālāk eina Proho mangāli matuida, pheishokda sāda, Prohowui ningyāng khaunga khokharum ngathor ngasākhavai kha lumashanmilu da kapona, seihāna. Proho Ishāvā, matailāk eina nawui tui, kharitta, kathukka, kachuika tui maikhaimikida khaleiya matuimiwui tungli Varivara mataimeida sorormilu, mataimeida Varivara ngachonmiluishitlu. Manglā hiyākhawui wuklung churkhaimi kashapwui pangshap Proho sangmilu. Mikumona, malei morsai tharngasakmilu. Prohona ngarummida, arui ngathor ithumbingwui khokharum mapung kaphā khokharum ngasākhavai, ningyāng khaunga khokharum ngasākhavai, rāzangda khalei kachivana yaosangda khalei saikora chi kazipkhuida, ringkaphā khamathān samkaphanga tho chirkhuida, apam hiwui eina kashoka ngathor aman kasaka khokharum atam ngasākhavai kha lumashanmi phalunglu, kha ngachonmilu da ngazanmeikap kaji raona saikorana kuimashun zangda Varivarali khorumda leilakha, ithumli ngatangkhami Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Masot khami seihā sāmi ojāli kachungkha ningshihaira. Ara YEC pāshili atam mida leiya, chiwui thichang chili masot laa hi Risha pāshina sāmihailaga, ishiwui Vare tui pāmi hi Chairman Lungsang, PYS ana sāmikahaiwui thili, pulpit hymn sāda Horizon team pāshina sāmiranu, chiwui thili ishiwui matuimina atam chi khuimiranu, thāda maron maronda atam chi rāsingkāmilu. Leikhayang thor, saikorali Khristawui mingli welcome sāluishitda leiya. Thanmivali ningshi atam khamiwui vang. Atam mazangki, ishiwui zakmai kachitheina atam teomeikha khuihaoki. Ishiwui khayāshi khangayi, yaokahomabing saikorali i acknowledge sāda leiya. Nathumna mentor sākhamiwui manga eina ithumwui program hithāda rungda khaleina. Rāzangkahaiya societies kachivawui kathānabing, ithum saikorali Varivarawui lumashan leishikhami chi atam kachida leimichingranu kaji hi ina shumeida hāngngaiya. Matailāk eina iwui Otsakruma Center li leida khaleiya ishiwui khayāshi khangaiya ES kala secretaries khangateibing, nathum katongkhalila iwui khayākashi ningkashi phongshokluishitda leiya. Atam mazangluila ina teomeikha pāngran sākhavai sāka. Aya, ishi OIC wui chairman, Mayor Singh wui part chi ana khuira, iwui part chi ina teomeikha khuikhavai sāka. Ishiwui program kasem atam hili, host church eina ishi zanglaga program kasemna. Chili kachichāwui ningkachāng, speaker hi ningchānga, hi ningchānga kachila hāngshok hāngzang sāpapamma. Kha ithumna ngasan ngayei sālaga, ajakum the third Youth Triennial Conference hiwui speaker bing hiva youths bingna sālāksa, ETNBA luiramli leida khalei youths bingna sālāksa da ishi mayāngaroklaga, atam atamli ishiwui Doctor Yuri Shangli ini khani, Korea li leihaoda, ithumwui normal call eina masāpaimada, ini video call la sāya, voice call eina ini atam atamli khararchan sāya. Achonthang, ungnanaili ishiwui program kasem atamli, os ishi hithāda semhaira, nana rimeithuida nana program akha khuimira kho kaji ana seihā sālaga mayāmiya, chiwui vang kachungkha ningshiya. Ishi ETNBA Youth Department wui shong eina nana expect kachungkha sālapaiya, kha ithumwui shong eina nawui expect kasāla ngateilapaiya. Kha ithumwui shong yāshong yangngarumlaga, khayei ngarumlaga ot sāngarumsa kaji hi hāngngaiya. Chieina arui ngathor ithumwui matuimi Doctor Yureishang Shithungdang, a hi PhD, New Testament Theology li PhD kupsanglaga, Korea li kupsanglaga ungpamda leiya. A project singkhavai kachungkha leida lei, ishi East luiramli, ot sākhavai kachungkha leida lei, kala project kachungkha singkhavai ngarānda leiya. Ithum saikorana ali welcome sākhuisa kala ali pāngran teomeikha sāngaiya. Ojāna shokmiranu. Kakhaneli, Ojā Yureishangli ngayur kharā, Soreishang Lungleng, EEF wui secretary na, Aletheia Education Foundation wui secretary na, ana mangāli kharā miranu. Atam atamli khokharomli thāda atam ngapaikhuilaga, ithumwui khokharomli mapung phākhavaida rāzangda khalei saikorali atam atamli chitheimikei kala acknowledge sāmamānkei. Arui hila kachitheila kachishatla akha sāhaoka ishiwui shong eina. Aya chi ishi aware masāthuwa chiwui vang ithum apologize sādalei. Ngathorwui breakfast hi ishi youth department na light sālāk eina shongli ngarānmidalei. Heavy sākhameiva host pāshina hotel khanili heavy sālāk eina ngarānmidalei. Chiva kachichāna shoklaga mangra. Chiva chili katongli welcome sādalei. Light kasāva chiva light sālāk haoda makhuimilu, kala khuimilu. Kha heavy sākhamei chili vāzangmilu kaji hi hāngngaidalei. Ajawui TTE, TTE pāshi The Tangkhul Express pāshili akhashi chitheingai, nashina akhashi nganingkāmilu, Meiramchan nashi team na. Cho, ningshire. Kala ishiwui sound system in charge sāmida khalei Somiyo, Pushing naona, Pushingwui chairman na, ishi East wui electric lineman na, akhashi nganingkāmihaolu. Cho. Ningshire, ithum khokharomwui alungli, kala conference wui alungli, kachikathāna kakhanang kakazā leikhala ishili report sāmilu, welcome sādalei, ishila kashap eina tangda ishiwui first aid ngarānmidalei. Kala ithumna hithāsei, hithāsei kaji leilala, nathumna hāngmilu, ishi welcome eina pamdalei, ningshire. eina Prohona ili awui lukhamashan nathummi. Ana khayit mida chingri ngasāmkhuira, awui ngatangkhamena thānmi. Ana ili thummihaoda, kakhanang sikafa kasui china mayui rarluimara. Ana ili thimida Prohona ili tharmihaira. Ana ili thumira awui sokhami, katang makhavai leikashi chi mira. Chili iwui huikhameli ngasopangra, ringkaphā kayākha theikhuira. Ana ili thummihaoda, kakhanang sikafa kasui china mayui rarluimara. Ana ili thimida Prohona ili tharmihaira. Kala Prohowui tekhamatei leikashi ili chitheida awui kahor china kachonthāda pharormi iwui wuklungli, o ngatangkhami chitheilākra. Ana ili thummihaoda, kakhanang sikafa kasui china mayui rarluimara. Ana ili thimida Prohona ili tharmihaira. Arui ngathor matuimiwui Bible text tuipam kathum eina pāngarumsa. Khalatlui chapter 6, verse 4 to 7. Nganālu, O Israel, Proho ithumwui Vare, Proho amanga. Proho nathumwui Vareli nathumna wuklung manglā yang tongtingda leishira. Kala aja ina kaso kahai tui hi nathumwui ningli phaningtit haida, nathumna nanaongarāli maisā eina tamchitheilu. Nathumna shimli pamlala, shongfali zatlala, kapi atamlila, kala kathui atamlila hāngchitheilu. Joel wui lairik, chapter 1 wui verse 3. Nanaongarāli hi hānglu, athumna anaongarālila hāngranu, kala anaobingna naobingli hāngmaronluiranu. Matthew chapter 28, verse 18 to 20. Matthew chapter 28, verse 18 to 20. Kala Jishuna athumli vānganaimeida hānga, kazingram eina okathuili khalei pangshap saikora ili mihaira. Chiwui vang eina nathumna vāda miyur saikorali iwui sākhangatha sāngasaklu, athumli Avā kala Anaomayara kala Manglā Katharawui ming singda rahikmilu. Kala ina nathumli kaso kahai saikora chi mayonkhavai athumli tamchitheilu. Kala mithot khangachang eina tangda ina nathumli ngasomichingra. Hi Varewui tuina. Amen. Proho mingli sochingsa, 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 huikhami pumrāhaira, Jishuna, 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 okthuida hāngmilu, tamchitheilu, aja hānglaga khanang mibingli, aja hānglaga khanang mibingli, Vare tui hāngmilu, tui hāngsa hāngra, hāngra. Hāngmilu, hāngmilu, shimān kahai athumli, Varena paokaphā, paokaphā, rashing Yehovali. Chishatmilu, chishatmilu, saikorali. Chishatmilu, manglā kapai hupta, Proholi sochingsa, huikhami pumrāhaira. Leiman saikora runmiki da ana thimiya, thimiya ma ana runmi. Jishuna runmi, Jishuna awui kathara tuingashit, tangli khayui kuihon samphangra, amingli sosa. Tharkhamatheng Proho mingli sochingsa, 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 huikhami pumrāhaira, Jishuna, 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 okthuida hāngmilu, tamchitheilu, aja hānglaga khanang mibingli, aja hānglaga khanang mibingli, Vare tui hāngmilu, kuihon samphangra, hāngra. Hāngmilu, hāngmilu, shimān kahai athumli, Varena paokaphā, paokaphā, rashing Yehovali. Chishatmilu, chishatmilu, saikorali. Chishatmilu, manglā kapai hupta, Proholi sochingsa, huikhami pumrāhaira. Ngasotnao mazanglākla apamla chigatmiya, chigatmi iwui morei vang. Jishuna runmi, Jishuna awui ngashit kahai lukhamashanwui alungli khayuiya chi samphanghaira. Tharkhamatheng Proho mingli sochingsa, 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 huikhami pumrāhaira, Jishuna, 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 okthuida hāngmilu, tamchitheilu, aja hānglaga khanang mibingli, aja hānglaga khanang mibingli, Vare tui hāngmilu, kuihon samphangra, hāngra. Hāngmilu, hāngmilu, shimān kahai athumli, Varena paokaphā, paokaphā, rashing Yehovali. Chishatmilu, chishatmilu, saikorali. Chishatmilu, manglā kapai hupta, Proholi sochingsa, huikhami pumrāhaira. Hello. Arui ashiwui group eina laa kasā thāda preaching hila group eina sāpaisi chiakha kayākha comfortable sāra khala da chukkhuiya. Arui aja zimiksho, arui ngathor, Vareli tarākha ningshi. Hikathā ringkaphā, hikathā gathering, hikathā kazip, Varena ithumli saikorali seihā sārā mamānlaga hithāda samphang khangasak, East wui kachungkha hili youth bing saikora rāngarumlaga hithāda Varewui aman kasak, Varena ithumli sāmi kahai, Varena ithumli ngayurmi kahai, Varewui chānpao, Varewui leikashi chi ithum aja hili rānganā ngarumra, kala experience rāsā ngarumra da hili rāzang kahai Vareli tarākha ningshi. Ithumwui seihā kasā ngahānkāmilākda lei kaji hi iwui wuklungli tarākha feel sāi. Vareli tarākha ningshi. Kala kakhaneli, hili pamda khaleiya ojā ngarāli marāranglaga pastor li tarākha ningshi. Pastor li aya tākhaleoda, pastor na shim chili pamlaga ngaraisai, kala salam sākhuilaga ringphālāk eina tharmangkhui. Tākhaleoda pastor na welcome sākhui khami, kaji hi lumlāk eina sākhui khami hi theikhuida tarākha ningshi. Kala ajawui hili hall li tākhayang tharan, phazā khayang tharan, katonga yangkhavā tharan chili pastor wui leadership, pastor wui, anawui, awui yaonaobingwui mapumwui kakashung kaji hi tarākha theikhui samphanga. Chiwuivang pastor kala awui deacon boards bing kala mapum church nathum saikorali ningkashi tarākha phongshokda lei kho kaji hi iwui side einala hāngluishitda lei. Kala hili matailāk eina rāzangda khaleiya ishiwui khayāshi kapaiya ishi ES Ethianbe wui avāva ngasāda lei, iwui vangva sokhami ngasāya, ojā kapam hi. Atam kachivali alila ningai sāya, alila marakhali kashok kazangla alila share sālaga, anala guide sākhami, influence tarākhala sāmi. Chiwuivang ojālila khayākashi mingaida lei. Kala chieina ngasoda, aja hili rāzangda khaleiya ojā Ranjit Philan Khankami, i matheilākrangsai kha aja hili rāsamphanglaga ningshina kho kaji hāngngai. Ringphānāya, ojā longli khararnaobingli rākathei, thāda ithumwui wuklungla ning mayunglāka, tamkhui khavaila tarākha leida lei kho, ithumli influence sāmi kahaila tarākha leida lei, chieina chiwuivangla tarākha ningshi. Kala ithumli hili rāzang kahaiya ishiwui, ayala mention sāhaira, ishiwui chairman nala, ishiwui ava sāmida khalei, Ethianbewui ava sāmida khaleiya Miss Yaophei, Ethianbewui women secretary la tarākha ningshi, ali kathei tharan chilila tarākha ringphāya, ana direct katā chili anala welcome sākhuimilaga, lumlāk eina ithum chāmangkhuilaga ngasotai. Da tarākha ningshi, kala ningshi mingaida lei. Kala kakathumali, khamatiyali, ishiwui youth wui executive secretary li, ishiwui youth secretary li iwui ningkashila phongshokluishitda lei. Phone sāngaroka ini. Ini phone sāngaroklaga, nana matuimilu cho da ili phone sākārasai. Chieina, ai, da ila machukyangka cho da ila seihā sāmamāna. Chieina seihā sāmamānlaga, ai, ini chi khararchan sāmamānla cho, thākhava ishi Ethianbewui vangva, ila atam masharuknao akhamangva ila khuikana kaji hila seihā sāmamānlaga khamayā khamina. Da ilila, ikathā khangazanlila, hithāda youth department na hithāda privilege mida khaleiwui vang, tarākha ningshi kho kaji hi hāngngailuishitda lei. Kala matailāk eina lastly, hili leida khaleiya khayāshi khangaiya pastor, aja hili rāda khalei pastor tarākha rāda lei. Athumna rākazang tharan chili, athum kapam hi ninglumlāka. Athumna ithumli homkhami manga eina, aja ithum hiyākha pamda khaleina. Vareli theilaga, Vareli chānrāda khalei hi, ithum yaokhoma hiyākha kapamwui vang einana. Kala yaokhomabing nathum saikoralila ningshina kho kaji hi iwui side einala hāngshokda lei, phongshokda lei. Kala hili rāzang kahai nathum saikoralila ningshina kho. Ajawui program hi, ajawui ithumwui theme hili Influencing the Generation da ithumwui youth department na sāhaida khalei hili, ithumwui gathering sāhaida khalei hili, ithum marāmisi chiva, ithum marālāksi chiva, ithum hithāda partake masāsi chiva, ithum kazip hiva kakhalat maleisāmara. Chiwui vang nathum saikorali ningshina kho. Ithum Varewui zākhang hili ithum rāzanglākra da, Vare chili, kaho chili, ithum chānrālākra, ithum Ethianbe semkālākra, youth semkālākra da rāda khaleiwui vang, nathumli tarākha ningshi phongshokluishitda lei. Alright. Tarākha ningshi, kala nathumlila, ithumwui, iwui shimkhur ringkaphā chānpao miluishitda lei, ishi shimkhurnala, kala iwui ngasotnaobingnala, katā khanganaiwui einala, seihā sāmiserda lei kho kaji hi hāngda lei, chiphunda lei. Ya. Arui, aya, ina machukchuklaga hi Influencing the Generation hi ishiwui Ojā Tuireisingna ili hi matuimilu jina, ta kathāda matuisi khalei chang da i chi yang eina machukvai. Varela seihā sārāshuma. Firstly, ana hāngra jina, okay jikahaina. Okay jikahaina chiwui thiliva wuklung chi tuk, tuk, tuk da haophokkahaina. Ta hi kathāda sāvālākni khalei chang, kala mi chiyākha mangā chili, kathāda matuiki kaji khalei chang. Da ningli tarākha question sāi, ningli tarākha question sāi. Mai ithumwui lairik katam academic hila tarākha leisālapai. Kha da hiyākhawui gathering hili ithum kathāda, i kathāda matuisi khalei chang. Iwui wuklung chili, iwui mirin chili kashung kahaila maleilākmana sei. Da kathāda matuisi khalei chang da i chi wuklungli ningchotlāk eina pamsai. Kha Varivarana wuklungli rāmatuimida remind rāsāluishita. Varivarana krush tungli iwui vang thimi kahai, Jishu Khristali iwui mirin misang kahai, chiwui pangshap chi Jishu Khristana ili remind sāluishita. So chiwui vang aja zimiksho hi ina hili nganingkashap pangshap samkaphangna kaji nathumli hāngngai. Ithum azing mathāranglaga, iwui message hi mathāranglaga kashikha seihā sāsina. Kasā Akhava Varivara, arui atam pung angreti Varivara, narao iwui pangshap khikhala maleimana. Narao iwui sākathei khikhala maleimana. Varivara, yangkharā tharan chili khikha masāpaimeikap kaji chi ilāka Varivara. Kha Varivara, nawui lukhamashan leikashi, nana krush tungli thikhamiwui pangshap mangā chieina, arui atam hi maphum ngalei hili Varivara rānganingda, ithumwui East wui, Varivara Luiramwui, Varivara youths bing, pastor bing, saikora kathānabing, saikora rāngarumlaga, Varivara nawui lukhamashan leikashi chi ithum shānkhuilaga, Varivara ithum ringvāki da ithumli kazip khuirāmi kahai hi, Proho, ina hili nawui paokaphā matuikida leida khalei hi pura matik machāmana. Kha Varivara nawui krush tungli thimi kahai pangshap chieina i matuika. Varivara nawui leikashi chi rāshungmilāklu. Proho, nana matuingasak khangai, nana youth bing hili nganāngasak khangai, kala Varivara itheinbing semkā khavai, Varivara aja ithum ngathor hili ithum machukkhui ngarumngasakmilāklu kaji hi seihā sāya. Varivara nganākida leida khaleibing saikorawui tung chilila, Proho hili pamda khaleibing, online eina nganāda khaleibing saikorawui tung chilila, mik khanā malei wuklung saikora sāmathāmida, Varivara ithum tuikhur akhamang hili powerful sālāk kahaiya influencing the generation kaji hili ithum nganāngarumlaga, Proho Jishu Khrista khangachei kaho chi influence kasā generation hili khangachei khuikharā chi ithum mipā ava ngasāki kaji hi, arui atam hi saikora hi Jishu Khrista nawui pāngli ithum saikora program kala nawui message hi horkasangna, Jishu ming chili. Amen. Ajawui atam hili, ithumna yangkhavā tharan chili, ajawui era hili, ithumwui kharing kharak, ithumwui youth wui era hili challenging sālāk kahai atam tākta. Kathāda challenging sāhaokhala kaji tharan chili, ithumwui morality, ithumwui morality, ithumna mashun sāki kaji, ithumna sākhangayi mashun kaji hila shimānhaira da. Ajawui ithumwui generation hili nathum mathānkhuida leikhala, kala ajawui atam hili, generation hili, ithumwui mixed message hi tarākha theida leida. Mixed message kaji tharan chili, ithumna apam akhali khavā tharan chili, ithumli message akha khami. Ithumwui secular, ina iwui ngasotnaobingli ithum pamkhangarum tharan chili tarākha hāngkhangarok lei jina. Kathāda hāngngarokkhala jiakhava, hiva hili motivational speaker la tarākha leipapamma. Ithumwui professional speaker tarākha leipapamma. Mamathāmana kaji maningmana, mathāi. Kala hiva hili ithumwui Varivarāwui pao hākashoka speakers bingla tarākha lei. Ta ara khani khanganā tharan chili message hi mathāya kaji hi ithum tarākha hāng jina. Kha khanini chili mathāya chang kaji hina tangkai, differentiate masāthura thu ji. Secular wui, ithumwui leadership wui message sāda khaleiya, ithum mida khaleiyabingwui message chila mathāya, ithumwui church li preach sāda khalei chila mathāya kajiwui ningrin chi akha eina kazat. Varivarā kahopa chiwui, Varivarā kahopa, Varivarā da ithumli tamchitheida khaleipa chili sakta makhuihaila, mai mathāya, arui athang secular chili ithumli tamchitheida khalei mathāya kaji thāda ithum zatvākahai mirin chili zatda khalei thāda samphanga. Kala ithumwui identity, ithumwui ringrakda khalei, ithumwui i kapālāk khalei chang, i hi kachikathā mi khalei chang kaji hi maphākhuirarla, pungapālāk eina zatvāda khalei mirin thāda zatda khalei thāda theiwo. Kala ithumwui success kaji hili ngahomlaga, ithum khi success mameili zatda leikhala, ithum success chili ngahomlaga, Varivara kahopa chi khanukli haihailaga, success kahopa chi ngahomlaga zatda khalei tarākha kathei samphange. Purpose. Okathuili kharāwui iwui purpose, iwui arui tamda khalei iwui purpose, iwui akha sāda khalei, ina ot sāda khalei iwui purpose hi khikhala kajipa hi matheila, pungapālāk eina zatda khaleiya ithum mirin hili zatda khalei thāda tarākha theilei. Ithumwui society sheishilāk eina theivāda, zatvāda khalei thāda theida lei. Ajawui digital age hili saklāk kahaiya atam akha rāhaira de. Digital age hili ithumli mungda khaleiya, ithumli mungda khalei chi khareiliva internet eina mungsāya, ara khi eina mungda lei do, AI, artificial intelligence. Artificial intelligence. Ithum Ukhrul ngaleiliva chiyākha mazatrange, ayar ngaleiliva tarākha zatkahai de. Artificial intelligence hina ithumwui khuingatok chapchāda, smart sāmeikharda, ithumli control sākhavai atamla rākida leida leihaira de. Ithumli, ithumwui identity shimānkhavai, kala ithumwui mashun shimānkhavai, justice shimānkhavai, mashun shimānkhavai, saikora hi rākida leida khaleiya generation hiwui alung hili ithumli marāshungrang chi tarākha lei, kha chiwui alung chili ithum zatvāda khalei tarākha leiwo. Korea ngaleili pamma. Korea ngaleili Varivarana lukhamashan leikashi sokhami tāshungmida recommendation ithumwui ojā ngarāwui einala tarākha sākhuida i kashokla samphange, ringphālāk eina tamkhuilaga khung samphange, Varivarawui sokhami chieina. Chili shok kapam tharan chili ina theikakhui tarākha samphangde. Khamathāla theikakhui samphange, ringkashi, zakkashila theikakhui tarākha samphange. Ina achonthang ithumwui Ukhrulli UTBC lila akshida matuihaira. Ithumwui trend zatda khaleiya, ithumwui trend, ithumwui shongza zatda khalei hili, chivākwui youths kathāda zatda lei. Kachungkha chai yangkhavā tharan chili, shuti kupkhaleoda, shuti kupkhaleoda, weekends khalei tharan chili, weekends li awui girlfriend la, boyfriend la, chili shokpamlaga, athum chithāda enjoy sāi. Avā avāla khikhala question masāmana. Khangachā thāda trend chi vāthuikahai. Khangachā thāda zatthuikahai. Ara kha hi ithum apam hiliva, pamsālapai, mapamsālapai, kha ava avāva matheithuda khikha mahāngmade, kha ava avā theisi chiva, hei, kachira de, maningmala, mamashungmane chira de. Kha trend chili iwui theikakhuiliva, kachungkha chi ava avāla theiwo. Ithum apamli marāshokrang chine, marāshokrang chine. Akhana khi, mi khani chi kachungkha shakzā maleimane, akha khani aruihon drive sālaga leida lei, Singapore lila, Korea lila, nao chi birth rate chi suitānhaida, arava government nala, church nala pull sālaga, cho nao pharālu cho kajiwui, ithumwui mithunli shimānmamanda lei chieina, nao chi pharākhuilu cho kaji church nala drive sālaga leida khalei de. Khiwui vang, ara khiwui vang khala kaji tharan chili, Vareshinaola tarākha zangpapamma. Ara khiwui vang khala kaji tharan chili, trend chi khikha thāda zatdao. Ara trend chi ithumwui kashok kazang, ithumwui mirin chi chuilāk eina ringhaida, chuikhangai chui chieina, Varivarali malaikhangai malailaga zatthuikahai. Ara kathi khiwui vang eina athum birth rate chi suitāhao khala kaji tharan chili, ithum Korea khavā tharan chili, kachungkha chi nao thanzatda khalei kade vāyangakha fu sāsāser jide. Chieina ina kathā khala da question tarākhala sāyange, akha khanila khararchan sāyange. Kha nao akhala malei chi, youth bingli ina kateokha survey sākhayangli kathāhao khala kaji tharan chili, ngalā makhuingaimane chi. Shakzāla mashakzāngaimane chi. Kathāhao khala da ina survey kasā tharan chili, athum, shanaopa chila ot sāra, mayarnaopa chila ot sāra, ringphālāk eina ot sākhuira, kaja chotlāk einala ot sāra, laga ot sāhailaga chiwui ungkazang pheisānao chi, pheisā chieina kharam yotthui zatkahaila. Journey. Thāda vacation vāthuikahai. Vacation vālaga, pheikhuilaga vālaga, chi spend vāsāhailaga unglui, unglui chi. Ithumwui mirin hiva kakhalat maleimane. Mikumo hi thilaga ringlaga, thāda ringphākhuilaga thihaoki kajina. Kajiwui trend. Youth bing. Chithāda zatvālaga athum chi, generation chi chithāda zatvāpammanlaga aruihon chikathā tarākha leida khalei da. Ithumwuili marāshungpaimana kaji maningmana. Vātda khalei fu chieina nika, kathā chieina khala matheimana. Kha ithumli rāshokki kaji nganailāk haira. Kala rāshok papamda lei. Ithum khangashar darkar sāi. Aja hikathāwui trend hili, hithāda zatvākahai trend hili, athang ashina birth rate suitākahai, nao, ara ithumwui mitunbing hi shimān mamānda leida Korea bing, ithumwui Singapore li chithāda leida khalei chi, ara ithumwui generation hi shimān mamānda lei kaji hi athumna saklāk eina chi khuida khalei da government la. Ithumwui Tangkhul ngalei hilila, ithumwui East ngaleilila, hiwui trend hi generation hili rārāda khaleina. Aja zimikshova, arui ngathorva, ithumna hi clarity, ithum clarify sāngarumsa wo. Ithum phaptākhuingarumsa wo. Kathāda sākha ithumwui Tangkhul ngalei hi, ithumwui youth bing hi, ithumwui next generation lila, arui hili pamda khalei hila, ithum kathāda mashungkhuipaira kajipa hi, ithum machukkakhui darkar sāi wo. Nana ina maningakha, ithum ngacheishap pangshap maleilākmana wo. Ngacheishap pangshap maleilākmana wo. 90s atam hili, nathum shāsāra century hili, mi, The Times in London chili, G.K. Chesterton, arui, ashi, Times in London pashina question akha kasā ashiwui Times li kapi kasang, "What's wrong with the world?" da hāngngaida leida. Okathui khi khayon leihaokhala kajipa hi. Kathāhaokhala, zakshina phalungngaira. Makhaona phungngaira. Mashun maleithura. Kathāhaokhala jida leida. Chili G.K. Chesterton na kapi khavā tuiyār kathummangna. "Dear sir, I am," jida. "Yours sincerely, G.K. Chesterton," jida. Okathui hi, arui ithumli khiwuivang eina ithumwui apam hili zakshinaokhala, ithum Tangkhul context hāng ayangungsa. Khiwuivang eina zakshinaokhala. Ithum Tangkhulwui Christian thotchan hili, ithum ngazekser khiwuivang eina zakshihao. Ashiwuiva, ishiwuiva, ashi youth bingva, hithāya, hithāya, tarākha zakshi lei jida. G.K. Chesterton na London hili shokda khaleili tarākha hāngda jina. Khiwuivang eina ithum apam hili yonhaokhala ji. A politics lila maphenmana. Leaders binglila maphenmana G.K. Chesterton. Kala hili pamda khalei awui khongnailila maphenmana. Kha yonda khalei chi, yonda khalei chi, inana jida. You and I. Hili rāzangda khalei ithum saikora, nganāda khalei saikora. Na, ina society hi yonngasakda khaleida. Now, influencing the generation. Ithum kathāda mi akhali ngacheingasaksi kaji tharan chili, na ina ngacheingasakra da, maningla. Na ina maningakha ithumli pangshap maleilākmada. Chiwuivang ithum thuklāk eina khamachuk darkar sāi. Ithumna arui Bible hili pāshokmira, Joel 1:3 chili. Khiwuivang eina naongarāli hi hānglu, athumna naongarālila hāngranu, kala anaobingnala naobingli hāngmaronluiranu da khiwuivang eina hānghaokhala kajina va. Khiwuivang eina anaongarā chila hāngmaronvāranu kaji hi hānghaokhala kajina da vai. Nathumnala theiserda leira, ramwui khararchan, ithumli youth bingli pheikhamaron. Kala khareiwui eina thotchan hithāda rākho kaji pheikhamaron kaji hi leida maning. Ishiwui shimkhurva hithāda leishimaronlai rāsākho, nashāwo shikho, hithākho kaji hi tarākha rāiwo. Ithum chikathā chi shāshumla leida khaleina. Shāshumla leida khaleina. Bible lila chi hāngngaida leida. Aruiwui Joel li hāngngaida khalei chi khiwuivang khala kaji tharan chili, chi atam chiliva plague, ithumwui symbolize of God judgment. Varivarana khonshat kharā atam da hāngda. Khiwuivang eina khang manganā chieina, Varivarali makhuisang chieina, kachiwui khonshat chili da, plague, zat ithumwui katang atam da rāda, chili kapihaida lei da ithumna background li pākhayang tharan chili. National crisis, athum apam katongali crisis kashok, Manipur saikorali crisis kashok atamna jida. Kala athumwui daily life kharing kharak chilila sākazā atamna da ithumna pākakhui samphangngaida lei. Chieina, hili hāngngaida khaleiva tarākha mavāluike. Kha hili ithumna, khiwuivang eina Joel hili, ana khiwuivang eina nanaongarālila hānglu kaji hi kapihaoda leikhala kaji tharan chili, Varivarana athumli sāmikahai, Varivarana athumli judgment sālaga mashungmikahai chi naongarālila hāngchitheilu jida leida. Khiwuivang eina mahāngmithuakhava, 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 matamchitheithuakhava, shimānkapai rāda lei jida. Ithum Tangkhul, ithumwui East naobing, ithum tarākha theida lei, ramli khi shok, nawui mirinli kathāda zatda lei, kathāda vāda lei kaji hi ithum tarākha theida lei. Kha ithum aja hili theme mihaida khaleiya, influence, influence da hāngngaida khaleiya, akhali tamkachithei, akhali influence kasā, akhali ithumna cho hithāda sāsa da tamkachithei hi ithum masāda leido kajipa hi machukngasakngaiwo. Machukngasakngaiwo. Kala ithumna hili influence sāda khalei kaji hi, influence sāda khalei da hili hāngda khalei, influencing the generation da hāngda khalei chi, ithumwui generation influence sāphaphā khavaila maninglākmana. Zakkashi einala sāpai, khamathā einala sāpai, kha hili hāngda khaleiva, ishiwui theme li hāngda khaleipa hinava, Varivarawui pangshap mangā chieina ithum influence sālu kajina da ve. Da hi ithum masāda leikhala kajipa chi ithumwui wuklung chili question kasā darkar sai. Ithumli responsibility mihaida khaleina wo. Ithumna thuklāk eina ithumna pākhavā tharan chili, ithumli responsibility mihaida khaleina. Spiritual responsibility hi ithumli mihaida khaleina. Ithumna Bible li ngaheokhavā tharan chilila, Deuteronomy 6:4 to 7, atang ana pāshokmikahai, ishi ojā akhana pāshokmikahai. Nganālu, O Israel, Proho ithumwui Vare, Proho amanga jida. Proho amanga jida. Proho nathumwui Vareli, nathumwui wuklung, manglā yāng tongtingda leishira jida leida. Kaja aja ina kaso kahai hi tui hi nathumwui ningli phumtit haida hailu jida leida. Nanaongarāli tamchitheilu jida leida. Varivara hi akhamanga jida. Varivara hi ithumwui khorumda khalei, Varivara hi ithumli kasā khavā Varivara lāka kaji hi ithumli tharzā eina kapihaida leida. Genesis chapter 1 li verse 1 li khaung tharan chili, khaung tharan chili, Varivarana okathui kala kazingram semkhuiya jida. Kala mikumo chi ithum pātā mamān chieina ithum mikumolila semkhuiya jida. Kala arui Deuteronomy li kapā khayang tharan chili, Proho ithumwui Varivara chi akha chi amanga jida leida. Varivara leishilu jida leida. Ithum kayākha leishida leido? Ithum kayākha leishida leido? Ithum Varivarali leishi kachangkhatta leila kajipa chi ithum ningli, wuklungli machukngasakngai. Ina ara Korea li pamlaga tarākha machukkakhui lei. Tarākha machukkakhui lei. Iwui pastor, iwui pastor kaho yaokhoma akha leisai. Chivākwui pastor chi kathā mameikhala chi ithum survey la sāngarum china. Survey la sākhangarum chili ithumwui class presentation kasā chili ithumna kathāda sākhala jiakhava, ithumwui pastor bing chi survey sākhavāna wo. Pastor bing hi kathāda zatvāda leikhala kaji hi ithum pastor li maningkho, kha chivākwui Korea wui pastor bingli survey sā china. Chivākwui pastor bing chili yangkhavā tharan chili, yangkhavā tharan chili pastor kachungkha tamkhui kapaila tarākha leipapama. Kha chivākwui pastor kachungkha chi ithumna yangkhavā chili, ithumna article akha kapida. Chili article chili kapisangngaida khalei china khikhala jiakhava, article chili kapisanghaida khalei china khikhala jiakhava, the CEO pastor ji. Chief Executive Officer pastor ji de. Kathākhala chitharan chili chivaowui pastor kachungkachāli ina samphangngai ji. Ai, kakashunga athishurda kasāna. Kha iwui ngasotnao akha ini ngasopamwo, ana kahāng chi, ashiwui pastor chi mashokrang eina tangda, ashiwui mi kapā kha maphazāmana chi, zat chi makuihai sādala. Chithāda control sāda khalei, vāda khalei. Kha khayāshina jila. Khayāshina ji pastor li, athum hi. Kala kaikhabing china kathā, tālaga khamong shomira. Khamong shomila shungmi kahai. Ishiwui hiwui pastor bingva phālākte. Tamkhui kapai tarākha leite. Kha chiliva chili ngateihangai kha, athum chi akha kashunghai sādala, athum chithāda sāi sādala khayāshi jina wo. Iwui pastor humble sālāk. Ana ili influence sālāk. Kathāda influence sākhala kaji tharan chili, i chili khavā tharan chili, thangkha chi ini khani pam jina wo. Ini khani pamlaga nao, kasāyi akha rā ji. Kasāyi akha rālaga, kasāyi pa china ali khararchan sāsā sālaga kupkahai tharan chili, a chi kasāyi pa hi khi kasākhala jiakhava, a hi kachamnaona, chieina a hi church wui sām chi kateokha rākapo kasāna wo. Ta hili chok khikhala ithumwui caretaker or youth bingla tarākha pamda lei. Pamserda lei. Ishi pastor, iwui pastor, chili pamda khaleiya, Gangnam Se Saram Church da lei. Chili leida khalei pastor pa china, kathā marao, mi tarākha pamsālala mahāngluimana. Ana sāmbag chi lāk vākhuilaga, khāngkhuilaga, car li, azingli lāk, lāk sātānghai. Yo! Inspire sāna jite, influence sāna jite. Yo, tamkhui kapai tarākha lei chang. Aliva mi tongkhana yangkāda lei, kashunglāk eina yangkāda lei. Yo, kashungnai chang kaji tarākha tamkhui jite. Kala awui burden, church mang maningmana, ana ministry sāda khalei hi. Church mang maningmana. Kathāda sāda lei. Ana khaishokkhuilaga, ngasotnaobing group eina sākhuila, volunteer sākhuilaga, ana khaida khalei pa hiva, kathāda khaikhala jiakhava, awui mibing chili hokhui ngarumlaga, apam akhali vā jina wo, apam akhali vālaga, ashiwui Korea leida khaleiya team bing chi ana katonga chi chaihailaga, network chaihailaga, mentally challenge bing, mentally challenge sākahai. Aphei mathāda mazat kathei, ithum physically challenge bing, paralyze sākahaibing, chibing chili ana ministry sā jikho. Kathāda sā, ana chi zingkum akhali akshida hokhuilaga, akshida hokhuilaga, Everland da, Korea li Everland da Seoul lei. Chili thanvā jikho athumli. Thanvālaga ringphālāk eina enjoy vāsākhangasak. Enjoy vāsākhangasak. Chieina ina pastor li, ta pastor na hi church wui eina pheisā hi kashokla, kathāda kharākhala ji. Iwui pocket money eina kashokna jite. Influence sālāk. Burden leida khalei. Mai kashunglāk haida chili sākapaila tarākha leipapamma. Kha burden leida khalei hi ningyāng unglāka wo. Kala chieina matanglākmana. Arui nathumli phaptāngasakngai panava. Inala hi hāngshonhaira. Achonnang ishi church lila hānga Kamjongli. Chi vālaga ithum chi volunteer sālāk eina ila khavā kho. Ila chi chair chi, wheelchair chi vānam kho. Vānamlaga ithum chi tarākha vā jina wo. Vāpamlaga ithum khararchan vāsāngarumlaga, chi vānamhailaga khungvakli phazāngarum jina wo, ithum saikora chi. Saikora chi phazāngarumda leilaga, iwui kaphaningva, Korea wui thāda youths bing, church wui youths bing rāda machuk kasāna wo. Thāda hili rākāda khaleibing, thāda katamnaobing rāda pam kasāna wo. Yangvā chi ngahān chiva, khi na khi ot sākhala da ngahān chi akhapa china, Korean Airways wui pilot na jite. Yo. Akhapali ngahān chi, akhapa chiva ala pilot na, helicopter, military li zang jina wo. Akhapali ngahān chi lawyer, doctor. Humble sālāk eina, humble sālāk eina. Kayākha kashunghai, iramli ngaleili pamsāsi chiva khareli ina kashā thāda, iwui ithumwui ngasotnaobing akhana kahāng thāda, DC akha or ithumwui akhava kashok chieina, ung chieina pāngla, mamazikluila, ithum hanla, mayaoluila, thāda kasai khaung pamhaowa da kahāng thāda. Achonnang i garili akha ngaso kakā chili, ngasotnao akha chi ara ara chuida khangahān mangahānluimana jite. Chi katongkhanala maningmana, akha khanina. Kha arui hāngda khalei pa hinava ithumli influence sāda khaleiya, athumwui eina tamkhui kapai chi ithum tarākha leida lei kaji hi nathumli hāngkhangaina. Nathumli hāngkhangaina. Ithumna Psalm Numbers 78 verse 4 to 7 li pākhayang tharan chili, athumwui naongarāwui eina chi ithumna mathumhaimara, kha sai shokrarāda khalei thotli hāngchitheira, Prohowui tekhamatei otsak kala awui pangshap jihaida leida. Kala ana sākahai, matakhak kahai saikora chi jihaida leida. Nathot kachili ithum Varivarāwui tekhamatei chi hāngchitheira jihaida leida. Ithumna reflect sākapai, ithumna machukkapai, ithumna biblical hili yangkhavā tharan chili ithumna machukkapai, ithumwui Tangkhulwui thotchan chili yangkapai, ithumna mamalaiki kaji hi akhava machukki kajiva ithumli rāda khaleiya William Pettigrew. Ithumwui Tangkhulwui thotchan chili yangkhaung tharan chili, aja ithumna dress sangda khalei, aja ithumna hili shonmai shonmai manlāk eina zatda khalei, aja ithumna ringphālāk eina hithāda khorumlaga, ithum car khamathāda thaolaga, ithum ringphālāk eina kachui chuili tamzatda khalei, kachiwui eina kharā do, kachiwui eina kharā do? William Pettigrew ithum mamalaipaimada. Mamalaipailākmada. Varivarāwui tekhamatei, Varivarāwui chānpao khamathā tekhamatei chi ithumli rāyao kasangwui mangā chieina aja ithum hithāda pamda khaleida. Maningsāsi jiakha kathāda pamsāmarao? Ithumwui Tangkhul kathāda pamsāmarao? Akha eina akha, kaphungtungli ina khararnaobingli khangahān tharan chili, kaphungtungli khiwuivang eina pamhaokhala chieina, kaphungtungliva khare atam chiliva kuiran ngaroksāhaida, rai akhashi eina akhashi eina rai sāngaroksāhaida, kachui chili pamhaiakha ithumli safe sāmeiya, ithumli chipa china secure sāmeiya chieina kaphungtungli kapamna jida. Kaphungtungli kapamna jida. Da aruiva ithum ngachee khavaila maleimana sai. Khiwuivang do, chingri ringphālāk eina zatpaida khalei, kachuiyali tamzat kapaida leida khalei chi kachiwui eina kharā do? Jishu Khristawui mangā eina kharā da. Da chi ithum malaipairala kajinava. Ithum malaipairala kajinava. Chi malaihaiakha, chi malaihaiakha, ithumwui zatvā kaji, ithumwui zatvā kajiwui youths, ithumwui ringvā kaji, kala ithumwui ajawui ringda khalei, ithumwui society wui administration, law and order, church, saikora chi shaishi kapai tarākha lei kho. Shaishi kapai tarākha lei kho. Billy Graham, Billy Graham wui khararchan akha hāngngai. Billy Graham wui khararchan akha hāngngai. Atam akhali, atam akhali, theology katamnaobing, nathum kaikha shāhaira, theology katamnaobing, theology katamnaobing, Wesley Chapel in England, England kaho apam chili, Wesley wui Chapel kaho apam akha khorumkhavai shim chili, theology katamnaobing vāi chi. Chili tour vāi chi, ithum tour khavā thāda. Vā chieina, athumwui prayer home, Wesley wui, Wesley kahopawui prayer home, kala awui seihā sākhavai, kala awui church, awui thāda chapel hall katong kaji, ana athum chi yothui vāi chi kho. For example, ithum hili rālaga athumwui mapumwui shim vākhayang thāda, o kathāda leida leikhala chang da, ashiwui church kathākhala chang da kākhayang thāda vāyangi chi, athum tour bing chi vākhayang tharan chili vāyanga. Chi vāyang mamānlaga athum chi kuphailaga, hi 18th century atamli kho. Chieina vāyang mamānlaga shokhaina wo. John Wesley kapākhala kaji tharan chili Methodist wui founder na wo. Movement chiwui founders na wo a hi. Da phaolāk kahaiya evangelist akhana ala. Da chi 18th century atamwui. Da apam chili vākhayang tharan chili athum chi chithāda vāyanglaga athum chi shokhaina. Bus chili athumwui apam chili shoklaga athumwui professor bingna thānlaga shokhaina. Shokhai tharan chili, yo, kali vākahai da ara chili shokhailaga shānkhayang tharan chili, mi vātda lei da akha chi miss sāhaowa jida. Akha miss sāhaowa jida. Kali vāhaokhala chang da professor pa hina phāung phāvālaga vākhayang tharan chili, vākhayang tharan chili, apam, athangwui Wesley wui seihā sākhavai apam chili ana zangyanglaga bedroom chili zangkhayang tharan chili mi akha khuktilaga seihā sāsāya jite. Khuktilaga seihā sāsāya jite. Torn sākahai, ana khuktinaida, Bible pānaida chiwui apam chi, chiwui apam chi kokhaowa jite, chi apam chili mi akha seihā sāpamsāya jite. Theology katamnao akha, tour khavā katamnao akha seihā sāpamsāya ji. Zangkhayang tharan chili, ana seihā sāda khalei chi zangkhanganā chili, khi seihā sākhala kaji tharan chili, pamda khalei pa china khi seihā sākhala kaji tharan chili, "Lord, do it again and do it in me," jite. Ali shichin kahai thāda ili shichinmiluishitlu, kala ili shichinmiluishitlu kaji hi ana seihā sāya jite. Zangkhayang tharan chili, zangkhayang tharan chili, khipā khala kaji tharan chili, Billy Graham ngasāsāya wo. Billy Graham thei chang, influential sālāk kahaiya mi akha. Okathui kuimareida pao ngayā kashoka mi de, evangelist de. Ithum Nagaland lila khare atamli ithum pharāranglakha rāhaira. Khare atam chili rāhaira. Okathui achikun mati vāshungda, chithāda kazata mi akha de. A seihā sāpamsāya jite. Varena ali sākahai thāda, Wesley na ana seihā sālaga athumwui apam katonga chi ngachei khavai, revival khuirā khavai da ana seihā kasā thāda, ilila chithāda sāngasakmilu da ana seihā sāya jite. Ana seihā sāya jite. Billy Graham, Billy Graham. Aja ithumwui apam hili, apam hili, Tangkhulwui luiram hili, East wui luiram hili, ithumwui khanuithot, or kharathot hilila, ithumna machuk kapai akhanava, ithum kharathot hilila, ithum khi hikathā Billy Graham na khuktilaga, a thāda sāngasakmilu, a thāda ili shichin ngasakmilu kaji mi kayākha leida lei do? Chikathā mangasāda lei do? Generation to generation li influence kasā mi kayākha leida lei do? Kala aja ithumli youth na da hili rāzangser kahai, Varivarāwui ithumli shitkasangana da hili rāzangser kahai, rāpamda khalei saikorabing, nawui next generation, nawui naongarālila, nawui agato ngarālila, nawui khongnainaolila, nawui ngasotnaolila, or nawui naotun, nawui ara azālila, aruiwui Billy Graham china akhapa chiva thikahaina, thikahaina. Kha mashimānmana, mashimānna ana seihā sāsang kahai, ana ringrak kahai. Chikathā mi mangasāda lei do chipa chi aja challenge sāngai. Challenge sāngai. Ithum tarākha, ithumwui wuklung kapeo yangsa. Ithum wuklungli kapeolaga, ithum wuklungli kapeo yanglaga, ithum sālākda leila? Ithum chikathā example set sāda leila? Ithum chikathāwui mirin chili ringlākda leila kajipa chi, ithum ning chi wuklung chili ithum question sāngasakngai wo. Na khung tharan chili, na hili kapam tharan chili youth bingli challenge sāngai. I zangzangda, na kapam tharan chili, na ram chi chingri haida leika, nawui shimkhur chi chingri haida leika, rot marānda lei do? Athā hāngngai chithāda, okathui ngachei kaji chi khipākhanala maningmana, na inana. Aja hili rāda khalei ithumnana. Achonthang i apam akhali, ithum Sihaili, Khunaoli i vāi. Ishiwui, ishi deacon sitting katonga pamda leilaga, ithum khararchan sā jina wo. Khararchan sā chieina, ili iwui khararnao akha china hānga, ramwui burden leilaga, ramwui burden leilāk eina, da ojā kathāda iram hi ngacheipaira do da khararchan sāngarok jina wo. Ram hi kathāda ngacheira do, ojā camp kathā sāsila, vāsila da khararchan kasāna wo. Mai, iwui ningla tarā machuka. Ishiwui Tangkhulli camp kayākha sātāhaira do? Conference kayākha runghaira do? Khiwui vang eina khangachei maleilākthu ji do? Khareliva pao khamathā kahopa china shāmei jithai. Iwui ngasotnaopana kahāng thāda, khare awo ayi atam chiliva chāpi chi mashungla, akha eina akha shikha ninglumlāk eina kapam thāda, aruiva chāpi kahak kha. Chikathā generation li ringkahai. Camp sāshon chi. Ramliva camp sā, naramli camp kayākha sāhaira do, hili rāda khalei ithumwui ithembing. Tarākha sāhaira de, conference tarākha sāhaira de. Ithum hila next year rāphara, next lila rāphara. Chapchāda rāpharala ithum. Chapchāda rāpharala kajina. Society li chotda khalei, karda khaleiva, Facebook liva, Facebook li khangmu kapai kathem maningmade ishi Tangkhul. Khangui, khamashung matheila, chao tarākhali, ning sāzang sākaila tarākha leida leide. Chikathā generation ngasāsei jila, mai mashunglāk eina critic sākhami, kajiva chiva leikho. Kha mi akhali character assassinate sākahai, tarākha leida ithumwui generation hili. Chikathā youth ngasāsei jila ithumwui. Chithāda leiakhava, ithum kathāda influence sāra khalei kajina. Naothot chili kathāda hāngchitheira khalei kajina. Ithum chikathāwui mirin chiliva maringda leimade. Yangkhavā tharan chili, nathum pao khamathā shāda lei, mashālākda leimara. Thuikhangai thui, zakshikhangai zakshida leida khalei thāda theiwo. Chi khayang tharan chili, chi yangkhavā tharan chili, ina kasai kha machuk khayang tharan chili, ta kathāda leihaokhala changda machuk khayang tharan chili, ina akha machuk kakhui leide, akha machuk kakhui lei chili, ishi Tangkhulwuili, i khararnaobinglila khararchan sā tharan chili machuk kakhui lei. Oh, ithum Jishu Khristana sālu kaji chi masāthumaide kajina. Sālu kaji chi masāthumaide kajina. Jishu Khristana khi hāng, commission. Go and make disciples ji leide. Disciples, pao vāhāshoklu ji leide. Akha eina akha vāhānglu ji leide. Varewui paokaphā chi influence sālu ji leide. Chi masāthumaide jina. Ithumna Jishu Khristawui mirin chili yangkhaung tharan chili kathāda theikhuipai. Jishu Khrista relationship mathālāk eina maintain sālaga rāpamma okathuili ithumwui vang. Kala mi akhali lumashan kathei chi genuine sālāk eina lumashanmiya. Ai, mi theiranu da, mi akhana theiranu, i mana da, i sātheiya da, mi akhali lumashan khami kharek. Kayākha leida lei, tarākha leida leira. Mina theiranu da lumashanmi kharek, leishi kharek tarākha leide. Ara kathā, shimkhur eina shimkhur, mai atamna athishurdala tarākha leipamma, shimkhur eina shimkhur kathā, arava khare atam chiliva, achonthangwui arui, khikhala athangwui, ina kahāng mention kasā, khunao chili, seihai khunao chili kakā tharan chili, aramwui kaphā akha ina katam kakhui kathā, aramwui shimbing chi pulap eina vālaga vāsākhui, sāngarummi jide. Mi akhawui shim semsei jiakha vāsāngarummi jide, semkhuingarummi jide. Mathāna chi, mathāna chi. Kha aruihon thotliva kathā, arava ithumna athum sāpapamda lei chi tarākha tamkhui kapai, ithumwui acham aram akhana. Tamkhuipaina da lei. Kha arava ithumli yangkhaung tharan chili, nawui iwui shimkhurli yangkhaung tharan chili, kathāda leida lei. Ara ot akha sāsei kaji tharan chiliva, ot akha vāsei kaji tharan chiliva, pheisā mazangkakhava, ot masāngachonra thura de, shimkhur eina shimkhurla. Pheisā zangakha leishina chi, maning. Pheisā zangakha leishina chi, makazang tharan chiliva, ai tamtui zathaora. Chikathā shimkhur, chikathā mirin chili okthuida khalei de ithum hi. Shimkhurli mazangmana kachi maningmana, zangserda leira ina yangravāli. Ithum experience sāserda leira. Ta hi kachiwui eina kharā do? Hi kachiwui eina kharā do? Kachiwui eina kharā do da yangkhavā tharan chili, ithumna ina kasai ka study sākhayang tharan chili, ithum hi Varivarali makhokharumma maningmana, ata ina kahāng thāda, camp makasāva maningmana, conference makasā maningmana, church makakāva maningmana. Kāya, camp la vāya, khila vāsāya, kha Varivara katheiva thei chi. Ai leiya da thei chi. Kha kathākhala kaji tharan chili detach sāthuikahai. Kathara tui chieina detach sāthuikahai. Varivarawui tui eina tāthuikhangai tāthuikahai. Seihā sāda khalei chi kasāva sāsā chi, kasāva sāda leira aruila. Kha ai khangachāna da sāpamkahai. Ai thāda i seihā sāi kashaphaira. Iwui ngasotnao akhana kahāng thāda. Ngasotnao akhana kahāng thāda, khipāna kahāng khalei. Lazy sānaida atung chili kapi kathuiwui, khi do, kapi kathuiwui seihā chi kapisangailaga, ngathorvak chi thui chieina yangkālaga, pāng chi chikāla, amen chila shokhaowa jite. Chikathā mirin. Chikathā mirinli okthuida khalei. Kathara tui eina yamkhangai yamkahai, seihā kasāwui yamkhangai yamkahai, chieina kathāda rāmamān, chiwui thili zatvākhangai zatvā chieina kathā. Society la mazangngaithu, kali kalila mangaithu, kachichāwui pamkhangai chili, amang eina vāpamthuikahai mirin tarākha zangda leite. Mirin tarākha zangda leite. Mirin tarākha zangda leite. Athang hāngkahai thāda Jishu Khristawui eina ithum khi tamkhuipai khala kaji tharan chili, ithum Tangkhul ngalei hili, ina kasai kakhayang tharan chili, mai ithumwui apam hili, mina crusade la tarākha sāya, khila tarākha sāya, kha khi vātda lei khala chāngda khayang tharan chili, discipleship vātda leiwo. Discipleship vātda leiwo. Nana Varivarali theikhui kahai chi, nana Varivarali hosang kahai chi, nana Bible pākhui kahai chi, pākahai mang maningla, maida iwui vang mang haikhavaiwui vang pākasang maningmana wo. Nana church li kānganākhui kahai chi, camp li vānganākhui kahai chi, nawui vang mang maningmana wo. Kha Jishu Khristana hāngngaida khalei chi khi? Vāhāshoklu jida leite. Vāhākashok chi ithum katonga china ithumna zatung zatvāla church li hithāda kālaga hākashok mang hina hākashokla? No! Maninglākmana. Kha hāshokda khalei hi kathāda hāshokra? Akha eina akhali leishilu jihaida leite, athang Deuteronomy hāngda khalei thāda, arui ithumwui New Testament ungkapā tharan chili, ithum Varivarali leishilu jite, rimeikapta. Kala nawui khongnainaoli leishilu jite, ina hin mention sāshonna. Ithum khongnainaoli kayākha leishida lei do, maleishilākmana. Leishilu, leishilu da hāngshon, maleishimana. Kathāda maleishithu, maleishithu, naramwui ngachai chili, naramwui ngachai chili, or hili youth rāda khalei ngachai chili, nawui ngasotnaobing, nawui naramwui addiction tākahaiyabing, kala naramwui thāda zakshimeikap kajiya, thāda ana ron ran sāka jida khaleiyabing chili, na leishirada leila? Khongnainao jiakhava, khongnainaoli pamngarumda khaleiya, khongnainaoli acham phālāk eina ngahānshon ngarokda khalei chili, leikashi kajili, leikashi mang mahomate. Kha nana yangshina chi, ram china katongana yangshi chi, ai, ashiva hipa shiko kajili, na leishirada leila? Jishu Khristana krush tungli thimilaga, krush tungli pamda leilaga, na shapkhat tālu jite, machorla machorra te, kha Jishu Khristana krush wui eina khi sāng? Pheomilu athumna makatheina jida leite. Tangkhul mirin, ithum pheomi khangarok leida leila kajina ve. Wuklung chili, generation, achiwui thot hili, kharewui thotli kathā khala matheimana, achiwui thot hiliva kathāda leida lei khala wo. Jishu Khristana akhali leishilu jida leite. Nawui khongnainaoli, na khalatta leikashi thāda khongnainaoli leishilu jida leite. Ithum leikashiwui pangshap leida leila kajina va. Khanuithotbing, youth bing, ithum generation hi mathālāk eina semkāsa jiakhava Jishu Khristawui thishursa. Jishu Khristawui thi mashurakha, ithumwui pung apā khavai tarākha lei kho. Ithum zakshi kapai tarākha lei kho. Ithum yur yorzā kapai tarākha lei kho. Phaningkhuilaga ithum ringvā khavai sāsa kajipa hi i nathumli saklāk eina chi hāngngai. Ya. Ithumwui influence sāda khalei mi akhali, to influence today generation effectively. Mi akhali ithum influence sāsa jiakha, aja generation hili influence sāsa jiakha, kathāda sāra khala kaji tharan chili, ithumna kachungkha khamachuk chi kathāda machuk do? Ithumna church, ithumwui theologians naobing, ithumwui pastor bingla or kapā kapāla church li kathānabing, kathāda machuk do? Mi akhali ngachei ngasaksa jiakhava kathāda machuk do? Ithumwui aja generation li ngachei ngasaksa jiakhava firstly khi rāzang do? Ai, conference sāra. Church li ithum hi tamchitheisa. Program hi, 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 hi da tarākha sāsa jite. Athang ina seihāwui khararchan chi mahāngkupranga. Deacon bing hithā pamngarumda leilaga, hāngchieina, Ojā, ithum akha phaptāngarumki kajiva, naramli ngacheiki kaji hiva, nathumna kho jida. Khipākhala marāngacheimara. Nashiwui shim chi, nana shimphut haira. Mina marāphumipaimana. Nana khamathā kaho chi shākahai chi, na aremma eina haihaorala? Ithum hi Tangkhul ngalei hili kathākhala kaji tharan chili, mai speaker khamathā chi akhawui eina rāranu. Ina shida chili kahāngpa maningkho, phānākho. Kha ithumwui mentality, akhawui eina rāranu. Akhawui eina rālaga, ithumli khamathā chi rāhāngchitheiranu jila, rāhānglaga, mai khamathā chi tamkhui maronlaga, ithumwui 125 years mayonhaira, kasāngkha mayonrāhaira. Shāshonlaga, ai khamathāvai chi. Rot khamarāwui rot khamarā mangda leida. Rot khamarāwui rot khamarā mangda leida. Naram eina naram, mili mahola, hall chila phāi, ithumwui ngacheikhavai, tamkhuikhavai tarākha lei. Kha naramwui eina khi hotnāda leido jineiva. Kachichā hili ramda khalei, rāda khalei, tarākha rāda lei, kala nganāda khalei, tarākha leida leira. Kayākha hotnāda leikhala ngacheikhavai? Kayākha hotnāda leikhala? Chi mahotnāda leiakhava, achiwui influencing, mi akhali influence sāsei, achiwui generation hi, next generation chilila tamkhuikhavai ngasāranu kaji, kakhalat akhala maleimara wo. Miliva hongaina chi. Kha kachichāwui einava ngachei ngasakra kajipava khikhala makhalei. Chiva Vareshila? No. Vareshi maninglākmada chi. Vareshila maninglākmada. Kathāda Ravi Zacharias na, "We must rescue righteousness" ya leida. How do we rescue righteousness? Chi leida. Kathāda khamashung khangarong hi, ithumwui doctrinal statement wui eina kathāda ithum kankhuisi do, kala khamashung khangarong chili kathāda zatngasaksi do chi leida. Ithum apam hili kathā, doctrinal, doctrinal. Varewui tuili da hāngngaida lei, hithāda hāngngaida lei. Yes. Hāngshonna. Aruila hāngda lei. I zangzangda, i zangzangda. Maokthuingarumda leimada. Maokthuingarumda leimada. Ai pastor bingla, leader rāserda lei, ojā ngarāla, leaders ngarā saikorala i zangzangda. Aja hili youth chairman la tarākha zangda lei, kathānabingla rāserda khaleina, kala hili yaokahomibingla pamserda lei, laa kasābingla pamserda lei. Ithum khipā mamei, mi akhawui mirin chili influence sāda lei do, masāda lei do chi question sāngai wo. Mi akha mirin chili ithum mangacheingasakda lei do kajipa chi question sāngai wo. Tamkachitheiva tarākha tamchitheipai. Kha ithum kharing kharak eina hāngkachithei kajipa hi ithum Tangkhul ngaleili kayākha leida lei do kajina. Hi darkar sālāka kajipa hi ithum khamachuk darkar sāi. Arui ithumna pākhayang tharanli James K.A. Smith, a prominent Christian philosopher na, kala theologians na, masāngmara kupsanghaora. Theologians na, ana kathāda hāngkhala kaji tharan chili, ithumwui mikumobing hi, ithum mikumo hi kathākhala jiakhava, mikumo hi, ithum hi desire creature na jida. Thāda ningchāngngailāk kahaiya, ningchāng kateiya, ithum mina jida. Ithum khamachukmang maningla ithum hi, kachungkachā hi, khamachukmang eina marāla ithum hi, ithumwui ningkachāng kajipa hi, hipa hili chungmeida focus sāi jida. Hāngngaida khalei hina. Chieina Smith china ana lairik akha kakapi chili ina pākhui samkaphangna. "You are what you love," jihaida leida. Na hi khipākhala kaji tharan chili, na hi kathāda theikhala jiakhava, nana leikashi chi, nana akhali leikashi chi, chi na khipākhala kaji nali chi hāngchithei jida. Na khi leishida lei do? Aja hili rāzangserda khaleiya, ithumwui youth naobing, na khi leishida lei do? Media li leishida leika, or addiction akhali leishida leika, or khikhi akhali leishida leika, matheimana. Nawui khangathum wuklung chili, arui question sāngasakngai wo. Na khi leishida lei do? Nana leikashi chi, nawui mirinna jida lei kho. Na khipākhala chi, china hāngkachitheiya jida lei kho. Ithumwui kaphaningliva, ithumwuili hāngda khaleiva, arui James K.A. Smith da hili hāngda khaleipava, awui model akha ana khuikashok chili hāngda khaleipanava, ithumwui mikumo hi thāda correct, kathāda downloading correct information, information khamathā chi ithumwui kuingatok chili thāda download sākhuihaiakhava, kuingatok chili phaptākhuihaiakhava, mai hina kharingne jida lei jida. Ai chi chithāda ringki kajine, chi i mashunglāk eina ringda leida machukki jida, chi kachungkachāna chithāda machukki jida. Kha ana hāngda khaleipanava, hili hāngda khaleipanava, chieina khikhala mangacheiramne jida. Ithumna khi darkar sā, ithumna chi khi darkar sākhala kaji tharan chili, ithumwui routine, practice, rhythm hi darkar sāya jida. Ithumwui desire, what we ultimately love. Ithumna ningchānglāk kahai, leishilāk kahai chieina, ithumwui thangkachida routine sāda khalei, ngathor, ngazin, ngayā, chi routine sāda khalei, nana machukda khalei, nana zatung zatvāda khalei chieina, nali shape sāya jida. Nana matheisālapai, kha china nali shape sāya jida. Ithum marakhaliva mai, akhali vālaga information akha samphanglaga ngacheikhavai thāda, oh, da akhava vāshākakhui leisālapai, khamathā tui akha vālaga, oh, hi phaichangda leisālapai. Kha chimang eina khangachei maningne jida. Kha nana thangkachida ringda khalei, ngathor thuilaga na khi sā, ngashun khi sāmamei, kala kali vāmamei, khi machukmamei, china nawui mirin shape sāya jida. Aja ithumwui lifestyle chi, ithumwui Christian lifestyle hi kathāda leilei do? Kathāda ringda lei do? Ithum khi rhythm eina zatda lei do? Ithum khamathā khamashung pong hili zatsei jihaiakhava, arui hāngda khalei chi, arui hāngda khalei chi, Jishu Khristali ithum shitsanglaga, ithumwui generation hi influence sālaga semkasei jida leihaiakhava, ithum Jishu Khristali ithumwui lifestyle hi mikasang darkar sai. Mikasang darkar sai. Nawui lifestyle, nawui kapi kathui chila Varivarali misanglu. Nawui Bible kapā, nawui ot khavā, nawui ning kaphaning saikora chila Varivarali misangngasakngai. Sokhami ngasai, sokhami ngasai, sokhami ngasai. Lastly, ithumwui aruihonwui mirin hili yangkhavā tharan chili, ithumwui mirin hili yangkhavā tharan chili, ithumwui ajawui hilila, ithumwui contemporary challenges la tarākha leidalei. Kala ajawuili rāda khaleiya apam, ithumwui rāda khaleiya langching rāda leidei, khi rāda lei do ithumwui Tangkhulli, shirok rāda leidei, maning, shirok rāda leidei, shirok chili, ishi youth hi khikha maningmanei, hili makharāla tarākha vāphara chili. Kaikhava ningchāng sālapai, i chipa chiva khikhala mahāngngaimana, chiyākhava iva, iwui vang einava iya vāngailāk kahaiva masāmana kha, vāngaila tarā leisālapai, chipa chi kham khikhila maleimana kha, ithumna phaptāki kajipa hinava. Aruiva shirok kajipa hina, ithumna phaptāki kajipa hinava. Ithum hi, ithumli, ithumna machukki kajipa shirok rārada lei. Shirokli khi mamei shādo, shirokli tarākha shāda. Meitei pāshina achakum i manganāngailākmana. Youths bing kathāda hāngdo, manganāngailākmana. Youths bing Ukhrulliva, phakazāliva, phakazāliva, shanaobingna manpaimei jida. Nganāngai leila. Chi kapāna sākhangasak na inamdala, maning. Na inamdala. Chiwui khararchan chi ngachei ngasaksa jiakha kapāna hāngra, na ina da. Chimang maningmana. Chikathā tarākha rāphara, party rāphara, year kathā rāphara, or hikathāwui festival tarākha rāra. China nali test rākasā tharan chili, what will be your response? Kajipa hi important sānaiwo iwui vang. Na kathāda leida leido? Kajipa hi ithum wuklungli mathālāk eina khamachuk hi darkar sai. Ithum theikakhui darkar sai. Ithumwui generation kaho, ithumwui generation kaho hi hithāda masāngasakngaimana. Ithumwui apam, ithumna Challenge akha sāngai, ithumwui generation hi semkāsa jihaiakhava, ithum influence sāsa jihaiakhava, ithum Jishu Khristawui ngalem chili khavā darkar sai. Jishu Khrista chili kashur darkar sai. Jishu Khrista mang maningla, Jishu Khristawui eina maningla, ithum pangshap khikhala maleimana. Maningakha, ithumwui generation hi suitā kapai, ithumwui generation hi risk li leihaira dei. Ithum naoda kathāda leisāmarao, ithum hikathā hi mangasāhaiasa. Ithum generation semkāsa, schools, ithum society semkāngarumsa. Ithumwui Tangkhul ngalei ishi Kamjong, Yangkhong tharan chili nathumla theida leira. DC la mathāda mapammana. Ithumwui East Vakbing, officers bingla mathāda mapammana. Khikhala mapammana. Chi kapāwui khangazan eina kapāwui eina kharā do. Ithum society bing, ithum youth bing, kala ithum leida khaleibingwui eina kharā sārmada. Kha ithumwui hikathā hi harmonize sāla mathālāk eina administration zatvāsa jiakha kapāwui tungli lei do, iwui nawui tungli lei da. Chi maningakha, chi maningakha, ithumwui atam, ithumwui apam hiva zakshi kapai tarākha lei kho. Zakshi kapai tarākha lei kaji hi nathumli hāngngai. World War II atam chilila ithumna theikhui kapaiya Nazi camp, concentration camp chili, Germany chili school sākasā da. School sākasā apam chili, school sākasā apam chili, school li khi sāki ji do. School li khi sāki ji do. School sākasā apam chili, mi chi chili torture sā, mi chili rao sāngasak, school sāki kaji apam chili, chili mi sāthat ji da. School chi chi sākhavai apamla, sākhavai apam ninglākmada. School kaji hiva khamashung khangarong tammikhavai, mashun tammikhavai, yur semkākhavaiwui vang da. Honkam eina, honkam eina, ithumwui Tangkhulla naoda chikathāwui generation hikathā hi face sākapai tarākha lei kho kajipa hi hāngngai. Lastly, lastly, i khararchan akha nathumli hāngngai. Nathum Edward Kimball da mashāhaira khala? Edward Kimball. Awui story inspiring sānai. Edward Kimball kajipa hiwui khararchan hi simple sāna jina. Ithumna tarākha machukda leira hili kharā eina. Ai, ithum hi generation hi, ithumwui apam hi ithum ngachei ngasaksa jiakha stage li kāmatui kajila mo kajipa hi eina machukda leira. Kha maningma kho. Kha ana hili hāngda khaleipana va hiwui khararchan hili Edward Kimball pa hi kathā. Edward Kimball hina in mid 80s atam hili, 18s atam hili kho khararchan hi. Humble sālāk kahai, acham phālāk kahai, kala tākui kahaiya Sunday school teacher na jida aja. Edward Kimball hi. Acham phālāk kahai, tākui kahai, humble sālāk kahai, minala matheilāk chi, minala matheilāk chi, kha ana akha khani theida khaleibing china katheimana. Kala ava preacher la maningmana. Ava kaphaola maphaomana. Kala ana church li volunteer sālaga Jishu Khristawui small group, group kateonao chi khaikhuilaga chili ana Jishu Khristawui leikashi chi ana ngairong eina tamchithei jida. Tamchithei jida. Chithāda tamchithei mamānlaga ana chi thangkha awui mirin chili ana tamchithei vāmamānda leilaga, one of the boys, thāda awui class chili ana tamchithei leilaga mayarnao akha, naoshinao akha hi, a hi restless sālāk eina, a hi thāda manganāngailākla, mapamngailākla, thāda kapam akha ana theikhui samphanga jida. Thāda chi kapā khala da ana chi phāung phāvālaga yang yangkhavāna. Kala awui interest chi khikhala kajila ana study sāya. Kala awui vangla seihā sāmi, katongkhawui vangla ana seihā sākhamina wo. Thangkhava, a hi, akhapa hi, a hi, ana naoshinaopa chi restless sālaga Varivarāwui tuila manganāhaipa chi, akhon makashok thāda beat makālāk eina, hikathā hi hili masāmana da aruihonwui thotli chi leidala, chikathā naoshinaopa chili ana visit kasāna wo. Visit sālaga a hi shop, shoe khayorna. Shoe chi yorlaga ana rack chili haimamānda leilaga visit sārvāsā jina Kimball pa hina. School teacher nao kho, kapākhala makatheimi kho. Thāda simple sālāk kahai, ramnao akha khanimangna katheimi kho. Maphaolāk kaji mi, ana zanglaga paokaphā chi zanghāng chithei jida. Zanghāng kachithei chili kathā, pao zanghāng kachithei chili awui shoe yorkhavai apam chili Varivarā chili khuikasang samphanga jida naoshinaopa chi. Zangkaphei tharan chili, ana ngachee rangrang eina zanga jidalei. Da Varivarā ana hokhuilaga, hi zangda wuklung chi ngasheilāk eina zanglaga zang tharan chili, zanglaga ana Varivarāwui Jishu Khristali leikashi zangkhang tharan chili, khangachei samphanga jidalei. Chi khipā khala kaji tharan chili, D.L. Moody, L. Moody. The greatest evangelist. Evangelist phaolāk kahaiya mi akhana dei. Akhapā chiva simple sālāk kahai, khipākhala makathei. Kha ana step akhamang eina, ava khikhala kasā mi maningmana, Sunday school teacher mana. Kha ana awui seihā kasā, faithful sālāk eina, maphaosādala, khikhala masātheisādala, Jishu Khristawui paokaphā chi kateokhamang sādala, i contribute sālāka chang da ana seihā sāmamanlaga, ana zanglaga, khararchan zangkasā tharan chili, Jishu Khristawui leikashi zangkahān tharan chili, maphaolāk chipā china zangkahāng chi, Varivarāna tekhamatei sāshok ngasakhaoda. D.L. Moody, kayākha America li kayākha phao. Awui vang eina kayākha influence sā, Billy Graham longli kayākha influence sā ana. Chikathā mi mang sāda lei do. Ithum phaolaga mi akhali influence sāsai kaji tharan chili, phaolaga kasā maningmana wo. Kha ithumna small step akhamang sāki kajiva, mi akhali ngachei ngasaksei, mi akhali generation hi semkasei kaji tharan chiliva, influence sāsei kaji tharan chili, one small step. Step akhamang mana, chi khikhala kaji tharan chili, Jishu Khristawui paokaphā chi nawui wuklung, nawui mirin, kharing kharak chieina, kala nawui ngasotnaopā chili, akha khani chili share sākhami manga chieina, America katonga khangachei thāda, chithāda khangacheina. Ithum kashik kasā sāsa. Kasāva Varivarā, ithumwuili pangshap maleilākmana. Kha Varivarā, ngachei ngasak kajiva nawui eina rai. Rairei hila Varivarā, ithumwui wuklungli ngarāda khalei hila ithumwui pangshap maleilākmana. Kha nawui eina, Jishu Khrista, na mazangakha ithum ngarāra kaji akhala maninglākmana. Rai ithumwui mirin kaho chili, mi avavawui mirin chili, rairei ngarāserda leira. Kala mi akhawui mirin chili, Varivarā kachot ning wuklung chili kachot leiserda leira. Kha Varivarā chi na mazangakha, Varivarā ithum mararmara kaji hi, Varivarā ithumli phaptāmi ngasakmilu. Arui ngathor hili. Kala Varivarā hili rāzangkahai ithum youth saikorawui tung chilila nawui sokhami leikashi tāshungmida, Varivarā pangshap rāshungmida, Varivarā ithumwui zatvā kaji, karvā kaji saikora chilila, Varivarā ithumwui ram khaung tharan chilila, shimkhurli ungsang kaphang tharan chilila, ithum kali kali khavā tharan chilila, school kakā, office kakā tharan chilila, Varivarā influence kasā mi apha avava ngasāngasakmilāklu kaji hi seihā sāi. Varivarā kazat kakar chili Jishuwui chān acham kaji hi, Varivarā Jishuwui acham kaji hi phungzatchonlaga kazatda mipha avava ngasāngasakmilāklu kaji hi arui atam saikora hi, Proho message saikora ithum mikumo saikora hi Jishu Khrista nawui pāngna horkasangna, nawui ming china reikhontai ngasāchinglākranu. Amen. Speaker wui mangāli special number sāmikahaiya Russia Baptist Church eina Horizon team pāshili kachungkha ningshida lei. Nathumna laa sāda khalei chi nganālaga ithumpala thāda sāngai kahaina. Kazingramli kazingraobingna laa kasā chi chithāda leira da shitsanga. Chieina nathum katongali ningshihaira, kala Vareshi pāmikahaiya Lunsangwui PYS chairperson lila, chairman lila ningshi. Arui ishiwui mangāli matuimikahaiya Doctor Yuireishang Shithungtang. Ithum classmate sāsā china yang, kharelagava teonaida ithumna kahakmeida, chipat chidala kha ara chipat khavaiwui pangshap maleiluimana. Ara i ali respect sāya. Achonthang ishi ngasotnaobingna phone sārāya, achiva Taoshangna matuira chi yang da hānga, chieina mei chiva. Sangda matuikha Taoshang taolo da, kasāi khanukli holo chi. Chieina ai chiva i leida lei da hāng chi athumla manalaga. Kha atam chālāk eina pung akha shikha matuimira. Ojā nali ningshihaira kho, nawui ministry li. Kala nawui zatvā kaji ot katongali tacham taram eina sākhavai kaji hi hāngchiphunda leiya. Kala ngalāla khamathāla samphangranu, akhok kashi makhuilu, kasāng khuilu kaji hāngsangngaida lei. Ara ishi functionaries bingwui eina ara mangshun singka kajiwui program chi thāda highlight sāmiranu atam mida lei. Ithum ngathorwui khokharum hi mangachangchaoranglaga, makupsangranglaga, ngashunli sāki kaji teomeikha highlight sāmige. Ngashunli ithum atam chālāk eina rālaga haophok khavai sāse, chieina ithumwui haokaphok hi pung 10:30 sharp li haophokra. Chieina thānmi hi functionaries bingna singkami papamra, haokaphok seihā sāmi hi Ojā Abel Raising, Pastor Ningthi Baptist Church ana khuirāmira, souvenir release hi Kuira Chinao Kasar, Phangye Baptist Church ana khuirāmira. Chieina ithumwui aja ngashunwui competition chiya declamation kala choreography hi leidalei. Hi khani singkara. Chiwui chi kupchangmeilaga ithumwui competition hi kupsangchangmeilaga youth discussion eina consultation hi leira. Chiwui thili ithumwui result declaration chi khuirālaga kakup laali 241 hi sāngarumlaga kakup seihā hi Kuira Ungmayo Zimik, Pastor Hangko Baptist Church na khuirāmira. Ithum sports kazat maningthukida Vareshiwui meeting kazat sāthuihaokida mangkaishila atam chālāk eina rāzangra kaji hi nathum saikorali chihānlāk eina leidalei. Kupkasang laali KKL number 454. Kupkasang seihā Reverend Thotmung Shaiza, Pastor, Nongman Baptist Church. Hi masāranglaga, ETNBA Youth Department Vehicle Project wui vang akhama hi lottery sāra, chieina chiwui ticket chi aja ngashun committee bingna yaorāra sāra, katongana makhuimara da makhalanla kha khuimiserlu, ETNBA Youth li kakatom sāda. Chieina ticket chi yorpaimei khavai, aram ngashun hi chayang eina mapammila society, society china ramram china, group eina pammiserlu kaji hāngkhangaina. Ningshina, arui KKL number 454 hi yarui saikorana nganingkalaga ishi psalmist bingna thānmirana. Reikhamateina pemting kahaiya, tharkhamatheng kasā Akhava Varivara. Varivara nali ningshihaira, ngathor pung atam hitharan hili, nawui rao, nawui naomayarali shichinmilaga, zingkum kathum kakashunga Youth wui Triennial Gathering wui theme, Influencing the Generation kajiwui pongli, Varivara khararchan kachungkha, kala nawui tuipam kachungkha eina, Varivara rākazip kahaiya ithumbingli phaptākapaiya apong eina tamchitheihaira. Varivara nawui sokhami ngasā ngasakmilāklu da seihā sāi. Varivara nawui naomayarawui tungli nawui sokhami tāshungmilu. Mataimeida, chuimeida nana shichinmilu da chiwui vangla seihā sāi. Rākazip kahai, nganaokhui kahai ithum saikoralila, Varivara nawui sokhami chi shānkakhuiya zimiksho ngathor ngasā ngasakmilāklu. Varivara ngathorwui khokharum hi kupsangda, shim hiwui eina, hall hiwui eina arui ithum kayāng khare shokkuga. Nawui sokhamiwui lung chili ithumli chihomilu. Nawui ming mashimānda khuiyang sāchingranu da ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Kachishāda kasāuke, declamation eina choreography li zangki kaji khabing china, arui aming chi kharā misanghaolu, kayākhana zangki jikhala chi matheimada lottery hi. Lottery sempaimei khavai, chieina aming chi kharā misanghaolu, chi saklāk eina hāngda khaleina ningshire. Phakazā atam hi pung 9 to pung 10, 9 to 10 AM phakazā atam. Chieina atam chālāk eina rālaga, atam chālāk eina phazākhuilaga program hi chālāk eina singkakhavai sāsa, yarui saikorana, kachichāwui phone li, kachichāwui pungli, atam chi khayangmiserlu kaji hi hāngkhangaina ningshi. Leikashiya ojā ngarābing, kala rāzanghaiya delegates nathumbingli thāda kachithei sāda lei. Ithum arui service shokhailaga, ithumwui kasāngchon un shichinki kaji chi shimkhuihailaga, ngalāngda ithumwui phazā khavai shong kharā miserlu kaji hi nathumli saklāk eina poda lei.